Shalom, horas madihita. Masuk mahita di parmengguata sadarian ima di minggu invokafit. Tapasada marohata martang yang mahita di bagasan rohata. Tapu kama parmengguata mari dehita sian buku ende nomor 12. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jaunan nama au, jala alusaku ma ibana, saya dongangaku do ibana jupa hagogotan, paluaku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahapoku do ibana sari matua, martua dona hudul di pangudingan di natibuli, jalanamian di linggoman di pargogo na satu dosan, namandok tu Jehovah, haporosaku jala partano batuaku de bataku, marhaporusatu hodoau, haleluya. Martang yang mahita.
Alea manami parasi rohana sumurung, debatani hatuaun nami. Wingot hami do dia akka arina panonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai mamikiri sudena tinaon nai. Patadahon matu hami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani nama nobus hami. Asa martua hami marhite siani, ro di saleleng-lelengna. Sai patu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, ayo na uhumna dosogot akka na marsineang di guarna, dia do lapatanei, oddo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang magaci marhite-hite guarni debata, ay dinator sosak dohot tangiang, dohot puji-pujiat do, si dohonon guarni debata. Atong rapangidugugo mahita siya tuhata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Sianu rungani
sauro Tatopo tima dosata, ale Tuhan debata perguguna setudu sanjala amanami, hujau hami doguar munda badiai, alana tergogot hami marningot dosa nami, saya marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejolma alani hami, namate jalan nahehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asima roham dihami, saya patok tong ma dihami roha hamole teo tuho, otod di porbadia pangapul di namarsak roha, pamalu masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean di nasanay asiri roha, saya unang tulak hami, saya tangihon nami, o ali debata ama, anak, dohoton di parbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot ti hasesani dosa, Roma mutuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jahoba, tung surarara dosa muna songon abit bunga dapdap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse, hasangapon madi debatana di kijang. Mari deita. Beta sada endehon matu hata Yesus i hosana di husehon doma kopop jolmai mudani Tuhan i doha Tundame jalas dorohaki, tunggu dari Tuhan doma muri rohaki, marolo polo tondiki marni kasimi, oh tua oni, naso boy salpui, umopo doma teduhaki. Doson goari Tuhanku Yesus Kristus di pamalu rohaki oh namar saki sairo Tuhani nang roboy malung di ban Yesusi tunggu dari Tuhanku doma muri rohaki marolo poroton di Hatani debata naga beturpuk di hari mingguon imanani enet sian Markus bindu 10 ayat 40 nom 152. Markus bindu 10 ayat 40 nom 152 jalata jahama margati sorin. Dungi dibongoti nasida mahuta Jeriko
Jadi dina ruar ibana sian Jeriko rappon sesiana dohot halak na torop adong mahudul di pinggol ni dalani sahalak si panene nama pitung si Bartemius anak ni si Timius. Lando mamicang ibana asasip nian alailam digogo do manjauhon ale anak ni si Daud asi maruham diau. Jadi hatop maibana hehe lau madapot ton Yesus lau stading do anggo ulosna. Rap mahita maja dungi didok Yesus mato ibana lau maho di panguluha porsyaon na idoho jalama mitor marnida mamatana laos diihutom ma Yesus si dalanai songoni masahatna martua doa natu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Yesus Tuhanku, Yesus Tuhanku, Iring malakaku, patuduhon madalamu, asa unang taha tidak ko maha porsyaw tay, songonahina tidak ko nidong atas saha porsyaw di sandok portibion, rap mahita madok, au porsya di debata jauba, ido ama pargugo na satu dosa, na tumo palangit dotano, au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata jauba na sasadai, imana timbuhon ni si Maria, na begabean si Anton di Parbedia adorang sabuhan ido toata na tumawon na bernit di pauman ni silatus na matatal pajal di banahin apa silang na tuat bador tulung di tanon na manaik tulung dari patuluhon na manaik tu surgo lahudul siamun de bata jauh amanai pargogo na sadulsani di simai mana sogo tetanon mangumui halak na mangulu dot namate au porsea di tondi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria topani halak Kristen nakada badia doho tiasa sani dosa
dohot yatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni alak na mati, dohot dihangoluan nasara sudah. Amin. Tabe gema puji-pujian sian kurpunguan ina.
tikting di huriata di bagasan mingguan. Naparjulu guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu info kafit jowon nama hau alusakuma ibana. Dohot topik Jahuba pabotohon aka dalanna Pesalmen 25 ayat 1 satrodi 10. Napaduahon persembahan diakoni. Sadarion Minggu 10 Februari 2024 di parmingguan pukul pitu dohot pukul siatul bulu tapatupa pilihan amplop diakoni laho mangurupi pakobiasion diakoni ni huriata alanai tapasahat ma tiki marsi jalangan dung sipul parmingguan songon hatorangan ni program dohot anggaran diakoni bui mata bereng di tikting manangwarta terlampir napatuluhon syukuran awal tahun naposo bulung sadarion Minggu 10 Februari 2024 pukul 10 WIB maringanan di gedung serbaguna di patupado syukuran awal tahun naposo bulung dohot pendalaman Alkitab pinabotohon mat tu naposo bulung dohot remaja dohot katekisasi sidi asaria mad dohot tisa paupaton pelatihan penulisan renungan sadarion Minggu 10 Februari 2024 partikian pukul 12 WIB sahat rodi 10 WIB maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Perapatan patupaod do marsiajar manuraton renungan harian renungan suara konsistori HKBP Mampang Perapatan nani uluhon ni amata R. Santoso S. Buwono SSI tatangnya konma asa dinggan mardalan acarai napalimahon partangyangan wik di hari Selasa 20 Februari 2024 masuk pukul 10 siatul WIB patupaut tado partangyangan wik ima di Wiksada di keluarga Inang Nyonya Suparno Boru Pardede di gedung Serbaguna Wiktolu di keluarga Amang B Silaban Inang Boru Raja Guguk di konsistori Wik 5 di keluarga Amang A Purba Inang Boru Pasaribu di Jalan Haji Matasan nomor 61 Kebagusan Pasar Minggu Rap Mahita Madhoti Partangyangani secara khusus ruas ni Wiksada Tolu dohot 5 Paunopon Parmingguan Variatif HKBP Mampang Perapatan Pinabotohon tu ruas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 25 Februari 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan patupaon nado parmingguan variatif papituhon amplop pangurupion tu STFT Manang Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta di hari Minggu 25 Februari 2024 di parmingguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia dohot pukul siatul WIB bahasa Batak papungu amplop songon dalata mangurupi Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta di patupa di tiki marsijalangan dung sipul parmingguan pawaluhon pajongjokon calon situa hobar tu hasil sermon parhalado HKBP Mampang Perapatan na di patupa di hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 Pukaot Tama pajongjokon calon situa HKBP Mampang Perapatan hobar turikotna di Ganup Wiktabi
pasiahon parheheon sekolah minggu. Hobbar tu program sekolah minggu tahun 2024 di hari Minggu tanggal 3 Maret 2024 di Patupa pukul sia 30 WIB ima pesta puncak parheon sekolah minggu dohot tema Aku Kuat Bersama Tuhan Yesaya 40 ayat 20 sia saat rodi 30 sada. Rumang ni kegiatan prapesta parheon sekolah minggu ima sada latihan praparheon menang latihan menyanyi sekolah minggu akan dilaksanakan ganup hari Sabtu dohot minggu. Paduahon lomba parheheon ima di hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 pukul 10.30 WIB. Maringanan di gedung serbaguna di Patupado lomba make up tu kelas sada sahatu kelas pitu. Paduahon Minggu tanggal 25 Februari 2024 pukul 10.30 WIB. Maringanan di gedung gereja di Patupado lomba ranking sada Alkitab tu kelas sada sahatu kelas tolu dohot penghargaan catatan terlengkap tu kelas sada sahatu kelas tolu. Pasapuluhon pendaftaran Parhobas Marturia HKBP Mampang Prapatan. Hobbar tu program kerja Dewan Marturia tahun 2024 dohot kebutuhan ni huriata di aka Parhobas di musik dohot song leader alani dipangidoma roha nama mailohon diri marhite napa suratot dirina dibuka ma partikian mulai sadarion sahatu tanggal 25 Februari 2024 bui ma pasuratot diri tu jese siagian manang tu situa sektor nabe. Pasapulu sadahon pemeriksaan kesehatan oleh Prodia di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024 pukul 7.30 saat rodi 10 sada WIB di Patupado Open Stand pemeriksaan kesehatan medical check up ima tensi darah di gedung serbaguna na pinatupani Prodia. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi Silvia Napitupulu alani talian talia bema rohata napa 10 hon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid hatani debata pasahat ma dalan mutu Jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon Pesalmen 37 ayat 5 pasapuluh tuluhon nama ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata ai tabbaan ni do diho gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngulum dohot dame puda tulu ayat 2 napa 10 paton nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun pernikahan tu ruas ni huriata nama ulang tahun pernikahan di bagasan saminggon didok hatani debata martoruk ni roha situtu marlabok jara marlabas ni roha marsiayahan di bagasan roha na holong haringgasok kamu mangaradoti hasadaon nito di pinadomu ni dame Efesus 4 ayat 2 saat rodi tolu pakaubasion kategorial di huriata boi mata jaha di buku warta akapelian hamoleateo dok nasing nasojinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songonima tikting di huriata di bagasan samingguan tuhata mamasu-masu.
Huhut papungu pelean na parjolo mare demaita sian buku ende nomor 710 tolu. Iring-iringlah kaki, Aldo dalani, unang lilu audisi, Yesus Tuhan, vamos tiup tangan nangis pedalani saat aku pero galubangi mana hobi soluki dama biar audisi Allah di lambuki Yesus Tuhan vamos tiup tangan nangis pedalani saat aku satu ujung naik Yesus Tuhan vamos tiup tangan nangis pedalani saat aku Tuhaki iring-iringlah kaki tumau dodalani unang lilu audisi Yesus Tuhan vamos tiup tangan nangis pedalani saat aku surga. Minggu Impokapit di Bagasa Sadarion imana tersurat di Psalm 25 ayat 1 sahatro di ayat 10. Hujahahoma di tonga-tonga ta.
Tangiang mangido haluaon sian musuh doho sian dosa. Edde sian sidapit. Hodo ale Jehova dihalungut terrohaku. Ale debatakku marhaposan tu hodo ahu. Unang tungpaila ahu. Asa unang marsurak-surak akamusukku mida ahu. Dang tahe tagamun tarurak sude akkana makaposiho. Sai maila do sogot akka pangose soada alana. Ale Jehova, sai pabotohom matuahu akka dalammu, jala ajarhon tuahu akka bogasmu. Sai togu-togu maahu tu bagasan hasitongammu, jala ajari ahu. Ai hodo debatani hatuakku, hodo nahu haposi ganupari. Sai ingot maale Jehova akka denggan ni basam dohot asini roham. Ai sian narobi doakai. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposokku dohot pangalosiokku. Say ingot maahu ale Jehova hobar tu asini roham ala ni denggan ni basam. Perdenggan basa jalan abonar do Jehova. Ala ni i di poda hoddo dalan natigori tu akka perdosa. Di parnono hoddo uhum tu akka nadangol. Jala diajar hoddalan na tu akka natarjepol. Asini roha dohot hasitonga do sudi dalan di Jehova. Di akka na mangaradoti padanna dohot akka panidangyonna. Ima sahatna. Dita salhutna na diholonga di bagasan Yesus Kristus. Gorni minggu dihita di bagasa sadarion ima impo kapit. Jowon na mau jala lusak kumebana. Jala laos di topik ni jamita. Ima Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Manang di bahasa Batak Jehova pabotohon akka dalanna. Buasa didok Jehova pabotohon akka dalanna. Ima di situasi na diedopi ni parpesalamen ima si Daud na mangadopi musuh di perdalanan ni ngoluni ibana ima naro sian dirina sendiri manang Absalom adalah orang yang dekat dengan dia, Saul juga orang yang dekat dengan dia, na mangihut muse maralo di ibana dohot muse dohot dosa. Jadi oddo na marhalia kaliang di bagasan perngoluan ibana ubah dang nyaman ibana. Ternyata dosa ni ibana termasuk dosa masa lalu, akar pahit di ibana. Imat di dina makaliangi inatan si Uria ibana, imat si Batseba. Jadi di dung di papatar ibana, di paradopon ibana tu debata, di bereng ibana ma hagalion nai, hidup ben nagabero ibana, mangido tu debata, asa di pabohto debata dalanna. Lapatanna dia meminta petunjuk kepada Tuhan supaya dosa itu tidak mengikuti dia. Allah amang inang dosa itu punya ekor. Ketika kita berdosa mangulah usada hasalaon dang itap ni tiki merdosai hita di tiki na mangulah kesalahan ni hita dang nyamak kita alai boy dosa tu parnipion manginona boy do hita alam mula taulah kesalahan boy muse bulan narope taingot. Jadi dia punya ekor mengikuti kita, membuat kita tidak nyaman, membuat kita tersesak, bahkan juga diparnipihon. Daku tu hamu amang dot inang, ya diparnipiho kamu nak kesalahan muna. Adong dona subui mudong, ala di kesalahan nih. Barak kolan ni muse, ternyata juga musuh. Jadi nuang musuh takan dang holan, dak kolan jolma namara ratu hita, ali dirit tapi buidu gabi alotta, gabi musuh ta, dang mabenyama kita. Ale buhadu hita boy mamulusi asa boy mardame hita doh dirita walau parpesalmen si Daud madok ido ibana apa botoh dalam mutuau Jehova nina. Jadi dia minta petunjuk kepada Tuhan supaya dia tidak tenggelam di dalam masa lalunya karena musuh, karena kesalahannya pada waktu lalu. Dipanggil ibana tu debat apa botoh dalam mutuau Tuhan asa unang mulak ibana tu kesalahan yang sama. Alani domang dot denang na dia holonga di bagasan Yesus Kristus
Sudi do hita ya bermusuh kan? Sudi ya adong do musuh namang dot inak sonari. Dang adong ati. Tuhan ni bada mau lihat di Tuhan ni. Molo so adong alo muna manang musuh muna. Alai adong dosa muna. Adong. Ido adong do tutuda kan? Jadi diturpukon adong dua pangalaho na dia dopi ni si Dauton na sararupa na tadopi di baga satikyon. Ima musuh dohot dosa. Di papatar matuhita musuh dohot dosaon na buido mabek kita sirang sien holong nirohani debata. Dang masalah ise musutta. Ale pasti mermusuh hita. Jala molo mermusuh hita biasa na isi do he. Dang nado. Na jonok do tu hita. Dai do benne do musuh dalam selimut. Jadi molo musuh dalam selimut berarti kan jonok tu hita dui. Hidup benna seolo madokon. Ai isi harom musuh nibana alo nibana. Ai mada apalagi na do pi. Ai si haro alona. Mapala peribenne dui berbeda ya laki alani tano. Nina. Ai apalai se do haroa musuh nanuai. Ai ma dongan solume nahian narak tutoruakian. Nga berbeda nuaing makanan sangat sehudok unak sejonok-jonok. Nina. Jadi orang yang dekat dengan kita hidup bui alotta gabi musutta hidup benna amang dot inang amat tapi kabui do gabi musuh kan? Ido. Mengaku do amang do inang ya do hamor musuh to mata. Ya, deba do pakot daun. Jia kaina ya do bermusuh maralo tu akka ama ya do maralo tu akka ina. Hurohano dami do akama darong na mengaku lagi. Jadi kan dison tabering ma ise do nagabi musuh ni si Daud. Si Saul. Orang yang dekat dengan Daud. Itu kan taingot do cerita taringot tu si Saul naik pamatehon si Daud. Di bana sadaran sangan di meja makan dui. Dungi roi bana suri bana ma parangan na di do molo lawan nong si Daud do pakan baru bae manong alak perang mitu ibana. Pitoro masih Jonathan anak ni si Saul. Di pabua matu si Daud. Anon ngadi sakabi bapak wakana orang denggat Tuhan ina. Jadi orang terdekat. Semamu saya orang yang terdekat dengan Daud, Absalom. Anaknya. Jadi orang-orang yang terdekat itu bisa menjadi musuh kita. Hidup benar, hidup musuh dalam selimut. Jadi mau ya do amang dot inang dingot tamu marbulusan. Dang biate mulakan itu bisod yang dibawa tu marbulusan. Jadi mulu di hutan kami di dulu sanggul alang alihiyad do, dang cukup pola sari selimut, borngin nei. Apalagi dang adong do pihati-hai tilam do spring bed. Jadi mulu mulak tu huta, bekom tikari retong lagi padani ima di bain. Ala ningalina, apalagi mulu mulak akatodong siap pangarat tua di bulan 12 nei, asa makurangi hangalionon di bain mati kari marbulusan ma. Jolo do di bulusanon ala ni jonok kan iko parapato domodom. Ala jonok marsitedangan ma, marsitu jangan. Jadi boido orang terdekat menjadi musuh bagi kita. Hidup benar siola dong tabigi paddo hamadok merdomu di tanurara madanina. Iku merdomu di tanurara hitanina. Artinya dang nunga putus be persaudaraan. Boido alania pangalaho naso denggakian. Manang tadok maju makkaliangi artanina toras. Manang adong perbedaan alanianak kotuyanakon. Hidup benar sai boy sirang akka namar hamaranggi. Amang dot dinang di bahkan olodo si polisi marale-ale molo satu hita tu dongan najonok tu hita. Hidup benar kan noeng si polisi pe ngaulo
pusing rama mer kita ti kan. Engau sibulisan nuaing jolmokan, HP sibuli sidak ya, jolmaon kan hidu nuaing. Jadi dak wota mang ditinang nahiata bigi baritot. Di sada permingguan, hudul ma amat sahalak ama, jala pandangan na holana tujolo herana sodong dipikiri. Dungi di pas nahuduli ibana di dapat siboli sibana. Iberang siboli si. Ang masalah di bana tang mabir ibana. Ujung nagabi siboli si maheran. Ni nama tua matai. Ba sedang mabir hutuau. Itadda hodoau hutadda. Isi mau sibolis. Ba sedang mabir hutuau. No sibolis ado peneja buat daripada ho nina. Jadi alhurwa holan na berbeda ya matai do inatai kan. Dia mati pedangnya amat dijabu. Jadi di bagasan situasi gabi marale-ale do sibolis to jolma. Alani do amang dot dinang dipaingut di bagasan tikyon. Ternyata tak adupi do nuaing na diadupi ni si Depiton. Tak adupi do na diadupi ni si Depiton permasalahan yang muncul setiap saat di hadapan kita. Musuna ima dosa dohot musuna ima najonok tu ibana. Dihita salhutna namangi hut muse amang dot inang di pergumulata bohado hita asa malua sian musui do sian dosa. Bohado hita di bagasan ngoluton malua sian musu do sian dosa. Anggo dosa kan terus do mangiuhitu kita idu naking ben lahudokon adong doma ekor ni ibana dang boy mabak kita dang nyaman tidak tidur dengan tenang jala dosai bodo na tatabunihon daku woto mang dot inang adong do dosa na tinabunihon muna naso di boto nyamata manang inata manang pasangan manang anak atau sebagai anak apakah ada dosa yang tersembunyi yang tidak kita akukan di hadapan orang tua, apalagi di hadapan Allah, itu mempengaruhi ketenangan dan ketenteraman kita berpikir dan melangkah. Dosa itu bisa memporak-porandakan hati, tetapi juga bisa memporak-porandakan masa depan ketika kita tidak mengakuinya di hadapan Tuhan. Molo si David dison, ibana dona di ayat pitui. Sayu nang paingot-ingot akadusa ni haposoku dohot pangalosyoku. Lapatanna rodo ibana tuado pandi debata. Mangido mangelek ibana tu debata. Asa diurupi ibana unang paingot-ingot dosa di masa laluna. Ala dosa di masa lalu boy do gabi akar pahit. Tidak percaya kepada diri sendiri, tidak percaya kepada orang lain dan ragu kepada Tuhan. Taingot dope amang dot inang ditikki madabu jolme itu bagasan dosa amarti burak dosa dengir di parode batama aek nasumar alai carani debata lau palua ho jolma dang di pamate dang di siap pod debata jolma na di portibion rope aek nasumari alai dibuat debata dipilit debata do sinoak do keluargana laho mangulahon perjalanan halua tu jolma. Walaupun manusia berdosa, tapi Tuhan punya kuasa untuk melibatkan manusia untuk keselamatan. Artinya, diampuni di sesa debatado dosa ni halak. Naolo ro tuado pan ni debata mangido hasesan ni dosa. Hidup benda barani iba nama dok. Unang paingot-ingot dosa ni hatuoku, hapos oku. Ala ingot mau orang ala ni denggan ni basam dot asin ni roham. Hidup benda mang dot deinang. Molo adong hitam berdosa tatopoti dosata. Alani marhiti hata ni debata di bagasan tikyon adong matuluhal nama carikot naing putihat tasyat turpukon. Na perjolo amang dot inang ikotaboto do musutta. Ikotaboto do musutta asa unang di paila Tuhani hita. Molo nga tatadda musutta molo tatadda musutta boy mahita bertindak. Molo tadok ngejawab molo dongat tado musutta boy mahita mangaluli cara asa merdam hita pinatalu roha.
molo amatta dodong hatta marmusu doh inatta dong hatta marmusu bui mata pati di krohatta. Nah jujut amang dot inang perselisihan keluarga terjadi berlarut-larut karena satu dari antara atau pasangan adalah tidak rendah hati. Saya marsigol-gol rohana, saya dipatibo hati-hatena, saya merasa ibana gumoda kuasona jaladang bu ibana minta maaf. Jadi kota tadda do musutta alotta marsiajar mahita tu hatani debata. Ahdi dok hatani debata. Haholongi musum dosto dirim. Ikom marpamuati doro hatta mida namar dosa tu hita. Aida kalak na sempurna hita deido. Kita bukanlah orang-orang yang sempurna. Kita sering jatuh. Bahkan nawalo do tatabuni hodosata. Hidup benna halak naradi manesa dosa ni donganna. Halak naradi manesa dosa nasa diri dui. Jadi orang yang tidak mampu mengampuni orang lain adalah orang yang tidak mampu mengampuni kesalahannya sendiri. Dan biasanya itu adalah orang yang sombong. Orang yang sombong dan tidak mampu mengampuni orang lain, maka dia jauh dari hubungan dengan Allah. Allah nihatani debata, pengotok kita di bagasan tikion, tatadda taboto isedo musutta, asa taboto mardame dohot ibana. Allah itati rumah Tuhan Yesus. Ai sian hau pinar silangi pekan, dia kamana mamereng tunatoropi, na pasilakon ibana didok do marpamuati marham ali debata. Na paduahon marhite hatani debata di bagasan tikion bohado asabo hita malua. Hatani debata pengotok kita marhaposan tu Jehovah mah. Jadi naking ideni para rekamis kan haposako Tuhan gokdo damem. Jadi dang holan molo didok haposan setianya Tuhan bukan hanya tentang kecukupan setiap hari, tetapi ini juga tentang menyangkut kebutuhan rohani kita dan jiwa kita. Jadi di paingot dona bohadona hita di tiki dilihot debata kesetiaan nei tuhita disi hita manopoti kesalhata. Songo si Daud dison amang dot inang dang fokus ibana tu musuna alai tu debatado. Ala porsia du ibana dang pailaon ni Jehovah ibana jala nasotu pa ibana madabu alania kamusuna. Ido benna dia rahok kita di bagasatikion marhaposan tu Jehovah sabing ma. Jadi di do ibana do di ayat 5 saya togu mahu tu bagasan hasitongam jala ajari ahu ai hodo debatani hatuaku hodo hu haposi ganu pare. Jadi molo tadopi musuh, molo tadopi sibolis manang dosa, nama negai hubungan tadohot debata, rikot doho hita marhaposan tu Jehovah, unang tu dirita sadiri. Hidup benna di minggu sadarion, guarni minggu impo kapit, dia rahot do hita, cowon na mau, dung yalusaku maibana. Tajou ibana marhaposa kita tu debata, malua mahita. Daido di epistel te, songon na mapitungin nakingkan di sisi Bartimeus mapitung dang bui ibana mangalulu nariko di bana kecuali manehenehe di topi ni dalani mangido pangurupion alai ditiki di bagi ibana Tuhan Yesus digora ibana Yesus nang peadong na berusaha menghalangi ibana merdalan mendapat tu Yesus mangido pangurupio tu Yesus alai ala di bagi Yesus do pajauan panggoran ni si Bartimeus didapat tu Yesus ibana jala di pamalum si Bartimeus jauon na mau alusaku maibana jadi unak kirim rohat amang
holan na tenak kita dang tajau de bata saya tadok atau lemak tarboto di sidoi dang tarboto di sioni ikorodo hita madapoton de bata dungi bui mahita dapotan haluam hadameon di si mahita di keterbatasan ni Roma de bata di ketidak terbatasan na papatar holong ni rohana tu hita asabui malu pita alabui do hita amang dot inang mamereng denggap pernidata alai rohatta holip manang rohatta manang pikiratta tertutup tuasi ni rohani debata ala ni dosa do pangalauta di somma hita dia rahon asa patedek hahurangan kan itu dite patedek sude hahurangan topoti sandok dosami ibana buas mangalehon jadi narikot imah marhaposa tu Jehovah patedek roham disudiha urangan topoti dosam dapot tot Tuhanmu buas tu ibana molo dirok buas dang merna sudah holong ni rohani debata molo disagihon debata tu habirang tu siamu pebodo disagihon tu jolo pebodo disagihon tu pudi pebodo disagihon menyeluruh dakya hurangan debata dia sini rohani debata alani dona amang dot deinang asa dirupi hita malua sian dendam sian hagaliota sian muruk ni rohata ikon rode hita tu debata molo kemarahan nina temporer dui molo didok temporer artina satokid dui ale kebencian itu adalah kemarahan yang berlarut-larut ingot tamu maju amang dot inang adong do pena dongamu nagabi alomu mangulahon kesalahan manang na tua-tuai adong salah na tuhita manang hanggit adong kesalahan na tuhita ditiki na salpu sahatro di baga satikyon dang marsyatwa kita na papatarhon adalah patani suguru hatta itu berarti menyimpan kemarahan yang berlarut-larut jadi orang yang membenci seseorang itu adalah orang yang menyimpan kemarahan berlarut-larut dan dia tidak mau datang dan tunduk kepada Tuhan. Alani jamot tita, anggo muruk satoki biasa dui. Ale molo sape mersogo ni roha hita tasipan ibana, ima muruk ni roha naswadong ha ujungan na. Semana orang di si. Bahayanya adalah kepada orang yang menyimpan dendam dan kebencian. Karena dia mengurangi damai sejahtera di dalam hatinya. Dilihat debata do tikitu hita di asin rohana. Merdu sape jolmai alai dihadu soni jolmai dilibat to debata do pe jolmai laho majalo haluan. Tinggal nuai boha hita. Hata ni debata di poda tolu ayat 5 di do marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham jala unang marpangusadea kotu pikiramu sadiri sa ibana matadda di nasa dalammu asa ibana patigor akka dalam napatuluhon marhiti hata ni debata di baga santikyon di paingot mahita ihut to dalan ni Tuhani ayat 2 sahatro dia 10 pardinggan basa jalan abonar do Jehovah alani i di poda hoddo dalan natigori tuak ka perdosa di parnono hoddo uhum tuak kana dangol jala diajar hoddalan na tuak kana tarjepol asini roha do hasito do sudi dalan ni Jehovah diakan na mangaraduti padanna dohot akka panidangyonna jadi dison amang dot inang diarahuk kita asabui hita mangihutod dalan ni Tuhani ima ketika jalur Tuhan yang kita pakai. Dala disokat dang heraholat dala penghubung. Alai jala dison ima jalur. Laho mardingga kita do rata. Wahado carana ima
hadapi musuh, hadapi dosa dengan cara Tuhan. Unang tapake carata. Anggo carata ima taringo tu molo carata kan na ringkas do, na instan do. Hidup benar murah hitam madabu. Ale bohama cara ni Tuhan Yesus mengadopi hamaolon ditiki di juni simbolis Tuhan Yesus di dulu. Dan terlena Tuhan Yesus di kemudahan na nilehon di simbolis. Maleho kabudu benommu batuon gabi roti. Asa diurupi Tuhan, kan diurupi Tuhan idoh. Batinggak kumana debu homma dirim sian bubung di bagas coroon. Ayarong dondong suruh-suruan di Tuhani laho manakup nina. Asa ulia tuho huasuna di portibion, soba mau nina. Sugari di huto Yesusi, berarti perdosa do Yesus. Songojol ma. Ale marhite dalam ni Yesusi mahitan wang dipengot. Jangan terpengaruh kepada instan kemudahan tetapi bertentangan dengan Tuhan. Jangan terpengaruh kepada kekuasaan yang tidak dengan cara jalannya karena itu bertentangan dengan Tuhan. Jangan fokus atau terpengaruh kepada kekayaan yang tidak dari jalannya karena itu akan menghancurkan kita. Didok dihatan di detei isa dum musuta. Imasi bolisi corbuto kan itu kan jorbutdo. Jadi bolis to terus alota na manusia hita irup benna rikok mahita tuadopan di debata mangido asa dipatuduhod dalan tu hita jala marhiteima bo hita pasisihon dosa nadong di umaliangta. Bo mahita merdami rap dohot akka dongata. Diulahu Yesus do akka nahot hobar tu jalur di debata sohon anak ni debata apalagi mahita amang dot inang terus tu adu patta nama baik kita marmara mambek kita gali hidup benna perlu hita mangihut dalan ni debata asa bui hita madalani ari-ari ni ngodutta hot di haprosyaon dang muba mardame laho madapoton halwo na pinaradi ni Tuhan Yesus tuhita. Ala ni margugo mahita di bagasan Tuhani. Amen martangyang mahita. Tuhan Yesus na punang ulo nami mauleate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di haholongan ni roham na patauho kami manangion hatam na mamakulingi hami di bagasan tikyon wadupi hami do musuh di parnguluan nami diri nami sadiri alo nami doh sibolis na berusaha paduh kami sian halwa nong pinaradem di hami alani ajari maham mangihut dalam muganu pari ganu tiki molotung pehuadu pihami akka hamolon dot ilu-ilu di tonga-tonga ni keluarga manang rumah tangga manang di tonga-tonga ni akka perkarijon nami hupakung kami masudi ruas ni uriam tu depanmu Tuhan paso-paso manasida di nama ngalului ngolu-ngolu pasu-pasu na nilo ni tangan nasida pasu-pasu nang perdonga sarepeon hot di haporsiaon dia akan berulang tahu perdonga sarepeon saya totong sungguli Tuhan debata par sarepeoni sia kodo alani iko jamot jale ko satia do bartu dalan nong di Tuhanmu pasu-pasu ma nang akka ruas ni huriam na marulang tahu di baga sasaminggon saya totong di boto makamulatehod dengan dibasam nong jenalon nasi daganuk tiki bahwa kami ma nang ruas ni huriam akan namar sahid na ditonga ni bagas na menjalani akka perawatan do pemulihan dohot naikon na terus to pemerdala pengobation saya leho pirni todi saya totong pasu-pasu akka obat dohot pengobation na berlangsung di bagasan tikyon bahwa kami maruas ni huriam na bergumul dia kapar kerijuan di rumah tangga di sihol ni roha di kehadiran ni sahala dana di tonga ni bagas jala di sihol ni roha di rokap doho dia kapar kerijuan na dumenggan di sihol ni roha dia akka inganan na lumubang di asabui mengembangkan usaha
Omo Tuhan di bata mangalehot di tikina di bagasan bengat ni roha pemahu pangurupionmu na terus dope berlangsung sahatro di bagasan tikion. Bahwa kami masuk di program ni huriam na berlangsung di bagasa saminggon ima aka PHD pertangiangan pra pesta parheon sekolah minggu dohot aka program na asing dope terlumubi di namerdalan program ni marturia sadarion ima marsiajar tu mabahen renungan asa boyo Tuhan di bata hupake hami kesempatan lahu marbarita nauli tu akaruas ni huriam aka parhaladu ni huriam do akaruas ni huriam na totong girgir madohot ya kapar siajarun wa kami ma amang nabasa dohot di pencalonan sintua na ikon berlangsung di tonga-tonga ni huriam asa lambui mangirbang aka pakobasyo di tonga-tonga ni huriam sai totong maamang nabasa uka prohan ya karuas ni huriam mangalehon mameleho diri na olo pasidohot dia kapakobasyon di wik asalam tuhehe na kapakobasyoni jalabui terdungduk kuriam aka pakobasyon na jonok dohot na daupe marhite boilam hilalahami pangatoyommu marhite huriam hakabipe mampang perapatanon di sudi ruas ni huriam wa kami ma akan bergumul naso wa tuhami manang akahape masalah nasida asi maroham o Tuhan di bata surduko matangamu mangurupi manggogoyon nasida asa totong pos rohana sida molo tunglam galepe toddi moleate mamang nabasa hupa gongpokan maulnami tuho sesama dosa nami asatung tamaham gabi anakmu mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin. Talas sumahatani debata marhitina marid dihita huhut pasahat pilihan. Perdalanan Yesus idolaku, menolongi manoguan, nanding oluku
sapoli Tuhan makirima sungguh patulus pardalaku tondimi maringa madia ubotono atas panoguhonmu diri kodolak kaki saat rodi ujung ibadalaku togu maaf jonok tulang bumi. Tatangnya koma peliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut seleho leon na denggan dohot na sahuli bahasa na mauliutus upasat hami masian na nilehomi tu hami pelian nami tuho sajalo mega be uap na khusus di julum pasu-pasu meja laramoti asa huparhasia kami pilianon patibulhan harajon muri tonga-tongan huriam doti portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehol-lehomi tuhami asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon ma todina tutod di munabe. Amin. Selamat hari Minggu Marhita.
Tuhan.